So, few weeks ago, nag-ano kami, institutionalize kang incident command system, ang ginatawag natun nga ICS. This is in cooperation with the other agencies like RHU, BFP, and PNP. So, sir, sa past 2 days bala nga kahiwatan kang Iriqay Festival, may mga incident bala kita nga, like, nagrilipung nga mga kabataan, especially kang first day sa andang tribal competition? During gid kang tribal competition, may mga nag-pass out nga mga, ano, performers. So, according sa amun nga census, nasa 27 to 28 gid ang nag-pass out nga mga, ano. So, tanan nga mga clusters kato may igto gid nga, ano, nga mga performers nga nagrilipung gid. So, kahapon tana, sir, during the SK night, may mga incident bala? Sa SK night, wara man ti may nag-transpire nga, ano, nga incident. So, sa kadya, sir, nga last day and third day of Iriqay Festival, ano pa ang ginpreparahun kang MDRRMO para sa last day? So, sa last day, naka-ano kami kadya, naka-red alert status kami. And at the same time, amo man gihapon nga mga cooperating agencies ang ma-augment karon para sa last night kang Iriqay Festival. Sa Philippine National Police, no, naghimo kang mga pamaagi para dyang atun nga Iriqay Festival 2024, no, mangin masinadyahun kag mangin malinung para nga ang atun nga mga bisita, ang atun mga kasimanwa may manami man nga memory, no, sa dyang selebrasyon. So, ang atun nga PNP, of course, no, because this is naghiwat, no, kang interagency meeting, no, with stakeholders natun, no. So, sara sa mga stakeholders nga dya ang atun nga mga barangay officials, no, kag with their tanods, kag of course, ang atun different anti-criminal force multiplier, no, ang atun nga DACG, ang atun nga reservist kang Philippine Air Force, no, ang atun auxiliary kang Philippine Coast Guard, no, kag ang atun mga Guardians Brotherhood, no. Sa atun nga agency, no, didyan man ang Bureau of Fire Protection, no, kag of course, no, ang Municipal Disaster and MDRRMO natun, no. Ang kami, no, naghiwat, no, kang meeting para, no, nga mahimo natun nga mangin successful dyang atun nga selebrasyon. So, as a preparation, no, we conduct meeting, no, with the stakeholders, with other agencies, no, and of course, ang importante, no, ang pag-prepare, no, kang atun nga security plan, no. So, sa atun nga security plan, no, ridyan kara nakaplastar ang mga dapat tugroan, no, kang security preparation ang kada different man nga activities, no, kang Iriqay Festival. So, sir, past 2 days nga paghiwat natun kang Iriqay Festival, katong opening na until kahapon, may mga incident bala kita nga daw di kaaya-aya na ginamo or whatever man nga mga incident? So, ang atun nga pagselebra, no, kang Iriqay Festival, makuon natun, no, nga nangin memorable, no, bangud gani nangin matawhay man, no, kag malinung, no, ang atun nga pagselebrar, no. Almost kaagahun run, ukon kaagahun kita, no, nagaturog, no, bangud gani kang pagbantay natun man, no, kag para nga manami kag maging masadya, no, ang selebrasyon, no, kang atun nga mga pumuluyo, no, kang atun nga mga bisita, no. So, kon turukun natun, no, ang overall, nakagabay pa, no, ginapangayo natun na mangin matayuyon dya, no, nga mangin matawhay, no, ang selebrasyon natun kang Iriqay Festival, no, 2024. So, sir, ano bala ang preparasyon pa nga himuon kang Philippine National Police sa kadyang last day kag sa closing program karon, kay may artista nga mag-aabot, no, sa dyang selebrasyon natun sa kadyang ikatlong adlaw? So, of course, no, sa gihapon, no, ang preparasyon ridyan run, no, kag ang atun kadya, no, ang pag-apelar run, no, sa atun nga mga pumuluyo, sa atun nga mga bisita, no, apilar, no, sa gihapon ang andang kooperasyon, no, sa paghimo malinung, matawhay, no, kag memorable dya nga okasyon. Bangud gani nga ang inyo nga kapulisan, no, rudyan lang, no, sa pagpatigayon nga matawhay kag malinung, no, ang parte kang atun nga pumuluyo, ang parte kang mga bisita, kag ang parte kang atun nga stakeholders, atun, no, ginapangayo, no, ang parte kang pagkooperar para nga mangin matayuyon nga matawhay kag malinung ang atun nga aktibidades. So, Sir Joey Castillon, duro-duro gid nga salamat sa imong pagpang-api-api sa Durungawan Media sa dyang interview. So, welcome gid, no, sa Durungawan Media, kag kabay nga sa gihapon tugroan nyo kami rudya kang lihuk nga mapaambit man, no, ang programa, no, kang Philippine National Police, especially rudya sa may banwa kang Anini-y. Kruhay Rukay, kruhay Anini-y, kang nagdihon kami kang pagpreparar para sa may Rukay Festival. Nagpatawag ako kang mga empleyado, no, nga ginhimo ko nga Execom, ukon Executive Committee nga magdihon kang mga programa para sa atun nga Rukay Festival. So, Mayor, duro ang natingala sa atun nga mga kasimanwa, no, nga kauna, 5 years ago, ang Rukay Festival ginahiwat during every month of November. Sa kadya nga tuig 2024, naaga ginhiwat natun tana kang bulan kang Mayo. So, gin-try lang dya namun nga ihiwat sa kadya nga bulan, kay daw nagapati kita nga ang bulan kang Mayo, duro atun nga mga kasimanwa nga nagauli, nagabakasyon sa atun nga banwa. Pero temporary lamang dya, no, kay ang official nga date kang atun nga Urukay is November. Pero nakita natun nga daw duro, no? Duro ang atun nga mga kasimanwa nga nag-uruli, namyesta, kag nagbakasyon sa atun pinalangga nga banwa. So, daw nakita ta nga okay man ang Mayo nga ipagahiwatun natun ang Rukay Festival, tungod kang it's time nga nagauruli ang atun nga mga kasimanwa. So, Mayor, ano bala ang bantayan kang atun mga kasimanwa sa pangatlo kag closing program karon kang Urukay Festival? Well, kadya nga adlaw, katapusan nga paghiwat natun kang atun nga festival, kag rugya kadya na-focus ang duro-duro natun nga mga programa. May pump boat racing kita kaina. Karon may mga larong Pinoy, kag naga-expect kita kang atun nga bisita nga naghalin pa sa may iba nga lugar. May mga beauty queens nga gin-invite, kag sangka TV personality nga maabot rugya, ukon artista para nga magpaduro pa gid kang atun nga mga spectators karon sa last day natun. So, Mayor, may gusto ikaw bala tamyawon, i-shout out ukon pasalamatan sa dyang Urukay Festival 2024? Una-una, nagapasalamat ako sa Executive Committee, sa tagsa-tagsa nanda ka mga obligasyon nga naobligar gid, humalin kang gin-umpisahan natun ang pagplano, kag nagapasalamat man ako sa atun nga mga Sangguniang Bayan members, no? Sa pagpanguna kang atun nga Vice Mayor, kag sa tanan-tanan sa atun mga utilities, no, nga wara gid pahuway, umpisa kang nagpreparar kita kang Urukay Festival. Ang atun mga kabarangayan, no, atun mga punong barangays, sa pagpanguna kang atun nga Liga President, sa atun nga SK Federation President, kag sa atun mga SK Chairperson, sa tanan-tanan nga nagpartisipar, sa akun mga empleyado, kag ang mga tawo nga nagtambong sa atun nga kahiwatan, nagapasalamat gid ako kaninyo sa pagsuporta kang atun nga Urukay Festival 2024. Sa sunod nga tuig, hiwatun pa gid natun dya, kag dugangan pa gid natun ang kanami kang atun nga programa para nga atun nga banwa nga Anini-y makilala run gid ka husto, indi lamang rugya sa atun nga probinsya, kundi sa bilog nga Pilipinas. Kag para ang atun nga tourist destination nga ginapabugal natun bilang window of tourism in the province of Antique, matigayon gid, parehas ang atun nga Baroque Church, ang atun nga Nogas Island, ang atun Siraan Hot Spring, kag ang iba pa nga mga beauty spots kang Anini-y nga mapabugal natun para dayuhon kita kang mga turista, both local and foreign nga mga tourist nga magaabot sa atun nga banwa.